Hello, sopite ho, nadam jing u hinam? Tuni lha in jong thusim khat ana ngai kit u hitin. Thusim ihin ngai diu hi ahile, kholko sunga patna hung potdoh thilhapu kiti, isopipau Smartmin Doungel in ahin sut Golulai thusim khat ahi. Tun athusim ana ngai pan tau hite. Masang lai hin Vajang kiti thinglhang kho khat ana umin ahi. Hiche kho sunga chun golcha kingailu tah le kilungtoh tah mi thum ana umun ahi. Amaho min chu Telthang, Thanglum chule Lunsong akiti. Amaho golcha kingailut dan chu Vajang khomiten jong kidang ana sa lheh jingun ahi, ajeh chu amaho hi thisan phal ngama kingailu le kilungtoh tah ana hi uvin ahi. Nikhat hi amaho thum chu gamleng sakap din akigongun, ni thum ni li gamgih din ahi jeh u chun pot akisemun gammang chu ajon tauvin ahi. Amaho jong gam alhung tauvin, ge bu akisem tup mun, bu akihonun aneh joh uvin kho ahung thim tan ahi. Hichun amahon jong jan masapen chun Telthang chu duty apohsah lhonin, aloite ni noptah in a imu tan, kho avah tan ahi. Jing ana neh pet un aloite nin duty pupa jah a chun adong lhonin, jan nilhah a chu ipi namu em ati lhon le, duty pan jong ima kamu poi atin, ana neh joh un gam a sakap dingin ache tauvin ahi. Ahinlah khatcha akap tapouvin ahi. Jan ahung hi kit tan ahile hiche jan a chun Thanglum in duty apo kit in, janin imacha amu kit pon ahi. Jingkho ahung vah kit tan hiche nikho jong chun sa khatcha akap kit pouvin ahi. Jan ahung hi kit tan hiche jan chun Lunsong in duty apon ahi. Jan khankim ahung hi tan, hui ahah thim tan ahile, Lunsong jong akiging pan tan ahi. Hichun khol sunga kona chun thilhapu khat ahung vahdoh tan, akim avel chu mitkao le lut in ave lelen ahile, akoma sagu ho chu ahin mudoh tan. Sagu khat chu alan agaovin ahile, sagu chu sajuh pi ahung kisoh in, hichun thilhapun sajuh chu amanin ahingin anen, agucha jong pailouvin ngam lah lah in anen, aneh jou jou a chun kholko sunga chun avahlut kit tan ahi. Lunsong in thilsoh chu amit tah a amu jeh a chun ati ajaval in akithing thing jingin ahi. Jingkho ahung vah kit tan, aloite ni koma jana thilsoh chu asei tan ahile, aloite nin jong ahile thilhapun sagu agaona thu chu nahet nalai jem? Nahet le eihon jong sagu gao u hitin, vangsetpi a humpi keipi ahung so a mi that thei ahung hi khah le jam u hitin, hinlah mun khat na ijam khom thei talou u jongle, ikingailut nau vetsah nan bu ineh teng leu bukong thum ithum cheh diu ahi. Hiche chu eiho dinga lhavouva iman diu ahi tin akiphatsah un kitepna jong anei tauvin ahi. Hichu amaho jong akigong tup uvin, akimvel uva sagu chu ala uvin, Lunsong chun sagu chu thilhapu gao bang bang a chun agao tan ahile, vangset umtah in sagu chu humpi lentah khat ahung sohdoh tan, ahung kitum tan ahi. Hichun amahon jong ahinna ding cheh un ajam tauvin ahile, Telthang le Thanglum chu mun khat na ajam khom lhonin, hinlah Lunsong chu achangseh in ajamin, suhna ding ahet lou manin thilhapu hung potdohna mun kholko sunga chun ajam lut kha tan ahi. Hiche kholko sunga chun Lunsong jong ache chen ahile, khopi lentah khat agavah lut tan ahi. Hiche khopi sunga chun mihem gu akise dim jingin, mihem jong khatcha akimu pon ahi. Aumdan chu hiche khopi sunga mihem jouse chu thilhapun atha gama aneh chai soh hel ahitan ahi. Chule khosunga hin twi nah ni aponin, khat chu mi kisona twi ahin, khat chu jong kisona thei khat twi ahi. Chule hiche khosunga hin mihem khat seh seh ahing aumin, amanu min chu Aneng akiti. Amanu hi thilhapun lungsetna ahing hoi ahi. Hiche kholko sunga khopi hi nuimi gam tin jong akihen ahi. Chule Aneng hi thi ding ngah maimai a um ahitan, hijeh chun jong kisona twi chu adona, jong ho bang banga hinga ahitai. Lunsong jong hiche khopi a agavah lutna chun suhna ding helouvin avah lelen ahile, hiche jongnou chun ahin mudoh tan, hichun jongnou jong gangchilin alhaijin, mihem kisona twi chu agadon tan ahile, Aneng ahung kisoh kit tan, Lunsong chu hoiten ana lamto tan ahi. Hichun Aneng in aseijin, He u, napa mai nalom lom e, ipi dinga hilai a hi nahung valut hitam? Ven, hiche gamsunga hi mihem hile sa hile, thilhapun atha gam soh hel ahitai. Nang jong namu le nahing hoilou ding ahi, atitai. Hichun Lunsong in adonbut in, Ven, keima hi kanop mana kahung valut kahipoi. Chung gam a chu boina khat kato jeh uva hung kikhen cheh kahi uvin, kahung vale le le hilai mun hi kahung lhun ahi e, ahile nang hilah nungah melhoi tah nahin, ipi ati le hilai ja na um thei ham? Midang thi gam nungah ati tai. Hichun Aneng in aseijin, keima hi thilha pon, eihing hoi ahibouve, tuhin gamvah in apotdoh in, kahung kile ding ahi, ati nikho le ahung gih den jin, kahung gih ding ahi, ati nikho le ahung kinungle ji e. Hijeh chun tuni jong hung gih ding ahin, jing le hung kile ding ahi. Ahung teng hiche pukhri sunga khu nakisel ding, nalu jong nadosah lou ding, pao jong napao poh lou hel ding ahi. Ijemtia thilha pon, nang um ahin hetdoh popo le ini a ithi khom ding ahi, ati. Chule Aneng chun bu ahonin, Lunsung chu athuhpeh in, He u, bu kimaneh tan, atin, Lunsung in jong Aneng jah chun aseiyin, Ven, boinu, chung gam a kaloi tenin kana kitepna bangin lhavou dingin bu kong thum neithuhpeh in, ati. Aneng in jong Lunsung sei bang a chun abolpeh in ana vaset tan ahi. Ajing nikho jong ahung vah kit tan, ajingkah matah in Aneng akithouvin, bu aneh jou hun phat in Lunsung jah a, He u, gangin, thilhapu hung nading anaitai, atin pukhri sunga asel tan ahi. Hichun van ahung nemin kol ahung phe laplap jing tan, goju ding bangin meibol ahung thim pan tan ahi. Chomlou kah in thilhapu chu ahung lhung tan. Sakhi ni abilkol a ahin kibah in, valup khat atingcha le a ahin tah in ahung lhung tan ahi. Thilhapu jong adah lelen, Mihemnu, tunin minam kajai, ati tai. Aneng in jong aseiyin, Kapu, kei hi mihem kahi nahen, mi nam nge hih ding ham? Phatseh a neiginmo, nom kasapoi, neikithadoh tan kati le lah neithat pon, ati le, thilhapun jong ima asei be tapon. Asa hin poh chu ahing pumpum in anen, Aneng kom a chun, Nangin ana kihon min tan, kei vaikon doh kit tange, tuni jong kahung kile ding ahi, tin thilhapu chu avaikon kit tai. Thilhapu pot nungin Aneng in pukhri sunga aselpa chu aga koudoh in, bu akihon kit hun tan ahi. Lunsung in numeinu chu adong tan, Boinu, thilhapa hi thatdoh hitin, eini kicheng ta hite. Napa mai val jing e, hilai ja um din ole, thilhapa tha ding na it ham, tin adong tai. Aneng in, He u, thilhapa hi that thei hileng, sotna kathadoh ding ahitai. Einin i ilou a, hiche khu itha thei ding ham, ati tai. Lunsung in jong aseiyin, In ahung lhun teng, i kilo le dam thei ding ham ahilouleh iti thi thei ding ham ti hin dong tan, atin, akihouto chet hun tai. Hichun kol ahung pe kit tan, van ahung ging tai. Aneng in jong thilhapu ahung tai ti ahe kit tan. Gangchel in aloipa chu akiselna mun pukhri a chun agasel kit tai. Hichun thilhapu ahung lhung pai tan, sa tampi ahin pon, a-oiva setnin an anen, Aneng jah a, In phaten ana ngah in, kei gamkon kit tange, ati. Aneng in thilhapu jah a, He pu, khongai tadin, seinom khat kanei e. Tulai thi bai man bai toh, mihem sahem phatlou toh, nang lah nachanga vah, kei lah kachanga um kahin, seimo louvin, mitsina thina hin toh kha tale chun, kei khankho ding chu hahsa tah ahi e, hijeh chun vangset hoiset toh kha tale chun iti kahin het ding ham, atin, chingthei tah in adong tan ahi. Thilhapun Aneng adonbut in, Kei hi hitia chu moh thi thei dinga neigel ham? Kalu akivoh chim a, katingpi akiheboh a, kaluchang akibo tan masang sen keima chu kathi louhel ding ahi, atin, athina ding thuguh chu aseidoh tai. Sambuh, leinoi tonggup noiya gophel jangpet khu katinggu ahin, jal chunga umsan peh chu kaluchang ahi, chule hon sunga thingbul noiya vapal chu kalungchang ahin, hicheng chu akisuhmang lou laisea kei chu thi theilou ding kahi, atin avaikon doh kit tan ahi. Thilhapu nungin amani akihouto lhunin, angaicha jouse gophel, umsan, vapal chu veisetna din akigong chai lhon tan ahi. Hichun Aneng in jong thilhapu chu hung nai tam tin ve dingin khoimu asol tan, hinlah khoimu a kon chun numeinu lunggel chu thilhapun ana he tan, athina thei ana seipeh chu akisih lheh tan, inlang ahin del tai. Hichun van agingin kol aphen, mei akaiyin kichat um lheh jing tan ahi. Aneng tenin jong aki acha lheh lhonin, gangchelin chemjama gophel chu asat bong lhonin, umsan chu asun chip deh lhon tan ahi. Vapal chu alol abot tan lhon tan ahile, thilhapu chu nahna in khosung ahin phan, apetpet in athi tan ahi. Thilhapu thi jou nungin Lunsong teni jong akicheng lhon tan ahi. Hiche phat laitah chun chunggam langa leng khat aumin, ama chun chapa khat le chanu melhoi tah ni anei jin ahi. Nikhat hi lengpa chapa le asohte gamleng dingin noimi gam a chun ahung tauvin ahile, Aneng chu lengpa chapan ahin mudoh tan, adei behseh in angoldoh kigoliu jingin ahi. Ama jong in alhun phat in apa jah a nungah amu thu chu aseipeh tan ahile, lengpan jong, chubanga nadei le kakipui tan, ati tan ahi. Lengpa chapa jong asoh ho toh noimi gam a chun akitol kit tauvin ahi. Hiche ni chun Lunsong in a aumpon, Aneng bou chu in a um ahi. Hijeh chun lengpa chapa le asohten Aneng chu ahin manun leng inpi a ahin puilut tauve. Amelma jouse chun hoi asauvin akipah thei lheh un ahi. Hijeh chun leng inpi sunga chun asun ajanin alam nilhum alam khovah un nehkhom abol un ahi. Hinlah Aneng chu akipah pon, ajipa ngaijin akapkap jing tan ahi. Ahinlah kah a phachom ding ahilou jeh chun lungthim khat ahin gong tan ahi. Aneng in lengpa jah chun aseiyin, kei hi kaneova kipat migenthei kahin, hijeh chun lengnu kahi ding tah jeh in, hiche lenggam pumpi ahin mivaicha koi kitilou, mi jouse dinga golvah a nehkhom kabol nom e, hichu kalungtup hi kaboldoh kahsea lengpa lupna a kalup theilou hel ding ahi, tin aseitai. Hichun lengpan milin milal ho akhomin akihou tauvin, ajonan golvah chu bol dingin aphongdoh tauvin ahi. Golvah nikho chu ahung lhung tan, Aneng chu buhoma pang ding atile, lengnu lailai buhom din akilom poi atiun ajah nom pouve. Hichun Aneng in lhacha ho koma chun aseiyin, mipi ho lah a koi tabang ham bukong thum thum namudoh uva ahile, pe unlang aneh jou phat le kakoma ahin puijun, tin thupeh anei tan ahi. Lhacha hon bu ahom un ahile, pasal ni chun bukong thum cheh athum lhon tan ahile, lhacha hon jong apeh un aneh jou phat in, mite ni chu Aneng koma apui tauvin ahi. Aneng in mite ni chu amin lhon le ipi jeh a bukong thum athum lhon ham ti adong tan ahile, mite ni chun adonbut in, Telthang le Thanglum kahi lhon e, chule bukong thum kathum lona lhon chu lhavou kouna kabol lhon ahi e, tin aloi lhonpa Lunsong toh athusim u chu abonchan aseipeh lhon tan, chule akimuto kit kahseuva ahol jing lhon ding thu jong aseipeh lhon tan ahi. Hichun Aneng chu akap tan ahi. Telthang tenin jong lengnu kana ajeh adong kit lhon tan ahile, Aneng in jong Lunsong toh athusim lhon, noimi gama ahinkho man dan lhon, genthei athohna lhon abonchan aseipeh dan ahile, aloi teni jong akap tai. Hichun Aneng in mite ni toh jamdoh tha ding ati tai, hinlah Telthang tenin jamdoh leu hen, lengten eihin nungdel untin, isochat lou hel diu ahi. Hisang a chun noimi gama kaloipa lhon gapuidoh hih in kating, chuteng chule alampi ngaito kit naute, ati lhonin ahi. Aneng in jong aloi teni thusei chu dih asan, henge, che lhonin kajipa kila jong ana thi maithei ahitai, ajeh chu neh le chah kakoina ho jong kaseipeh man poi, ati. Chule noimi gama mi kisona thei le jong kisona thei tui jong ahin poh tha diuvin aseiyin asoldoh tai. Amani jong akipatdoh lhonin noimi gam agalhung lhon tan, agakimuto un, akikoito un, akap tauve. Telthang tenin jong aloipa Lunsong chu Aneng toh agakimuto u le athilgon u chu ahetsah lhon tan, chule tui chu gobong sunga akoijun ahin poh un, chunggam a ahung tauvin, chule akihounau banga chun Aneng chu thu agathot un, leng inpi pam langa ana nga diuvin asei lhon tai. Aneng in jong thu kisei ho ajah chun akipah lheh in, lengpa chanu teni chu akipuijin pam langa angah tauve. Lunsong te ho jong ahung lhung pai tauvin, atui poh u chu aladoh un, lengpa chanu teni chu adonsah tauvin ahile, ani lhonin jongnou kisuh lhon tan, hichun achennau kho Vajang mun chu alhung tauvin, khosung ahin phah phat un, lengpa chanu teni chu mi kisona tui chu adonsah un ahile, mihem akisuh kit lhon tan, hichun Telthang toh alenjonu akichengin, aneojonu chutoh Thanglum akicheng lhon tai. Khosung mite chun golcha ho chu amu phat un akipah behseh un, golvah abolpeh tauvin achoh thet jing uve. Janin mipi lentola akikhom uvin, Golcha ho chu aponun ahoulim soh kei uve. Lunsong in thilha pun sagu agaova sa asosah gao thu chu ana he nalaijin mipi ho chu sagu hin choikhom din thu apen, mipi ten sagu ahin kichoi uvin Lunsong agape uvin, ahile Lunsong in jong agaovin sagu ho chu sa aban sosah tan ahi. Lunsong in khomipi te jah a sum le pai akhol uva, sana dangkha akhol diu lengcha numei teni akilah mun u, sana KG 1 lengpa igapeh diu ahi atin asei bangin, KG 1 sana chu lengpa agape tauvin ahi. Hichun amaho jong kipah tah le thanom tah in achengkhom un, inchen louchen akisem un noptah in achengkhom tauve. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in share neina bolpeh kit uvo. Aban ana ngah kit u hitin, abula kona achaina gei ana ngai jouse Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.